abaibori kwanyora ng'ochete gokwana. Nyaboke inki nakora okondama? Ngokorama ki bono togokori omuya? Koiranera inse, morebi oyo. Minto togotenena. Tikwagotiga ndakore omokia. Minto togotenena. Kegenderete. Oyo takobera ki? Morebi oyo yaya. Nki nki mokobuna igaa mokworwa Tata tara mosike igoro? oyo, oyo iga aye oyo takonywa bosa iga. Minto oyo takobera. Oyo nomorebi buna omoroche iga. Gose toramonyora anywete mabi, igoro namatanga kwaye. Agosoka ochoire natindete. Aye kwaire natindete. Nyamusi arenge omuya kwanza. Akwaire natindete buna omoroche iga. Oyo nomorebi nonya buna atenene iga anywete. Tata omonto inche nanye konywa amaru. Oyo nomorebi tagotebia kende. Bono tata tori gochia gwancherana magoso mapema. Ogocha komoumera timanyeti ntagokora. Amang'ana naro aya. Yaani tinkagereti. Tinkagereti omorebi minto aye. Minto togocha kobera. Tata kwaigure buna gocha. Tokobera minto. Tata mosubati otagotebia kende. Oyo buna are iga atindete naende kwanza. Aye namatanga kwaye lakini tomaeti buna akonywa amaru. Agocha atindete mpaka temaeti. Tata nanye konywa amaru. Bono okomobori nere omaete, onya gokora. Mosiko agontamera Nyasae. Hapana. Yaani totaeti gokwana. Goika mokwane tata naende oche ekebe. Hayo yote yataisha. Anyway, niliambiwa ulikuja na gari. Alikupigia? Eh. Jerayo sasa. Hebu unajua kuendesha? Isa? Unaweza niendesha? Sasa tofauti gani ya mimi kuendesha na kukuendesha? Sitaki kuendesha tu. Eh, hapo sitaki kabisa. Kama uniamini eh? Kabisa. Imani yako, mimi nitaenda tu mwenyewe. Ah, mimi niko tu. Ah, nilifikiria pia nikwambie shukrani kwa kuhakikisha nimepata kazi. Nafikiria nimepata nafasi nzuri. Mbona ni tofauti Tofauti naona. nilivyotoka? Lakini unapenda hizi vitu sana. Sasa ndo Mbona usanii. upendi kuzitoa? Ndo miziki hii. Eh, Sawa tu. Ona bwana. Mambo kama haya. Mhm. Lakini nafurahi na na nimepiga hatua kadhaa. Maisha yangu yanakaa kwenda vizuri sasa. Na tofauti na haya machache tu yanayotokea hapa na pale. Kama nafikiria nitashughulikia. Pia ni mzuri. Nashukuru pia. Ulikuwa unaondoka? Nilikuwa naondoka. Nenda. Shughuli one two one two town. Then nirudi. Ah, mimi sasa kesho naondoka. Bila kukutana. Saa ngapi? Ni kama nilivyo hivi sijielewi. Sijui hata hivi nikienda nifanye kitu. Lakini kesho mapema sana nafaa kupanda nirejee. Hivyo nikukaribishe tutoke. Sielewi. Ah? Tunaweza ondoka? Mm, nilitaka tuketi tuongee kidogo, sijui kama utapata time ama sijui tu venye unaweza pata time. Tukae kama vile. Ili tu tumetulia tu kidogo tu na conversation one to one tu Wapi hapa? mahali popote. Uko comfortable na hiyo? Ah, Ama unaona vipi? kweli sioni. Lakini kama kinakujali. Yeah. Ah, hii iko vizuri. Tata ominto omoisiko oyo, inche timanyeti eki tokobuna nere, kore rituko riria nasoete ema, agoteba kaba buna mbanya gocha baisaranse iga iga. Bagotinda. Bono korwa togotinda minto. Tata kwana gocha Onobarebe. tintindete inche nomorebi korwa Otati ngokwane. Nyaboke inki tokobuna lakini Otiga nobarebe. inki ekibe inki Minto tokobuna tokobera. naye Minto tokobera. Baba nagokanire. Gose kimambia nkwacha kwanyora. Ase oborebi, ebimambia oyo otindete, namwaka atindete ebimambia. Tata toi. Mama kwamorogete omorebi okomorebi. Tinona korama mama omino. Hakuna. Mama omino nga mama nche murame. Okorama omorebi. Mama omino nga mama nche murame. Omwana ore gatindete. Tata ndioke Oya, ingo nintindete. Oyo atindete buna are iga. Tata nintindete. Morore buna are Geticho chonsi ochong'aka ne chinyeni yani timinte kitoko buna na nyaboke kore rituko riria twaswete iga chitakanyora. Gose nase eng'encho nangete koruga. Hapana, oborebi otang'ane. Nyaboke ningitoko buna. Nyaboke ngitoko buna. Nyaboke kana osoke naye. Nje soka Kana osoke. Nibwate rianda bakabana. Sawa. Ngibona ogonte. Kwabwira aye Ndachi nomonene. konyumaru. Kwabwira aye nomonene. Haki. Eh, eh. Mang'ana aya ndoche abeire amange. Iga mpara. Mang'ana aya tingotaka konyategerera para. Mbwati gochia togende to kera omonto arike amang'ana aya ase risakara nyategerere. Mbwati gochia. Ete gochia.